Табаарыстар, болҕойуҥ! Хагалаатыбат! Көрдүн биллин Иһиттиҥини киһини сырдатар биэриини Кэдиҥини иһиттинини билигини биһиги биэрибэ тилигилэн кэллэ эһиэхэ сырдык санааны тэнитэ Көрүн биллин иһиттинини Киһини сырдатар биэриини Көрдүҥүнү Иһиттимини Нөрүн-нөргү буолуохтун үтүө санаалаах Сахам сирин олохтоохторо. Ити истиҥ эҕэрдэ буолуохтун биһиги күндү көрөөччүлэрбит. Көрдүм ини! Иһиттим ини! Бииритин саҕалыыр уонна эһигитини кытары бииргэ буолуохпут Татьяна Легантьева. Уонна Саша Лукин. Тан-тан-тан. Онтон. Дьэрэ уһун синньигэс уоппуска кэнниттэн дьэ бу Сашабынан биһиги саҥа көрүстүбүт. Дьэ уонна бу көрөөччүлэрбитигэр уонна миэхэ анаан кэпсээрэ тугунан дьарыктанныҥ бу сайыны упту? Аха. Та сайыны суптуду бардын кэп кэпсии барбат иннибин мин буллаҕына самый сүрүн сүрүн сонунум диэн Бу соторутааҕыта Благовещенскай куоракка Всероссийскай киинэ фестивалыгар кыттан кэллим. Били өссө мин биэриигэ хаһан эрэ сырдата сылдьыбыппыт киинэ уста сылдьабын диэн. Онтукам государственные дети баран Россия киинэлэриттэн 12 самай-самай үчүгэй киинэлэригэр киирэн лучший дебют диэн награданы мин манна саха сиригэр аҕаллым. Аат үчүгэйин. Ол иһин түгэнинэн туһанан бу киинэҕэ кыттыспыт, киинэҕэ үлэлэспит дьону-сэргэни, Нам улууһун, Покровскай улууһун олохтоохторун, уопсайынан бары кыттыспыт дьоннорго улахан махталбын уонна бу туохпун тиэрдэбин. Дьэ махтал. Эйиэхэ махтал. Онтон эн тугунан дьарыктанныҥ? Онтон мин буллаҕына уһун сайын уһупту диэн үс бырайыакка кытынным киинэ бырайыактарыгар. Ону бу эһиил ол кинилэр сүрэхтэниэхтэрэ диэн бигэ диэн эрэнэбин. Дьэ ону дойдубар Ленскэйгэ, Чамчабар тиийэммин оттоон, отонноон бардын чэ ынах ыан иин бардан кэллим. Сөп, чэ күндү көрөөччүлэр. Бүгүҥҥү биһиги биэриибитин саҕалыахпытын баҕарабыт. Эн эпитин дии туох киһи диэбиккиний? Таксидермист диэн. Таксидермист диэн идэни эһиэхэ күнү доҕоттор сырдатан, көрдөрөн, билиһиннэрэн биэриэхпит. Бииргэ буолуҥ. Дорооболорун. Бу биһиги көрдүм ини. Иһиттим ини диэн бириитен ыалдьытты сылдьабыт. Онна бу бэйэбитин билиһиннэрдэххинэ Саша Лукин. Таня Легантьева. Эн аатын суолун ким диэн буларый? Павлов Иннокентий Семенович. Дьэ бу олох ураты дьарыктаах киһибиккин эн таксидермист диэн буолар буллаҕын дии. Таксидермист диэн. Ол аата чучулан орааччу. Вот. Төһө төһө урут уруккаттан оҥороҕун да эбэтэр маннык анал үөрэх наада дуу бу таксидермиянан дьарыктанарга? То бу таксидермиянан дьарыктанарга анал үөрэх аан дойдуга суох. Онон була буттан бэйэтэ дьарыктаныан баҕарар дьон бэйэлэрэ бу дьарыктанар дьону көрдьөөн булан онтон үөрэнэн онон сайдан тахаллар. Ол гынан баран олох анал үөрэх диэн суох. Иннокентий Семенович эн бу киирэн истэхпитинэ бу тириини эн субатын сүлэ турар этиҥ буллаҕа Субалыыбын бастаан аха. Дьэ биһиги көрөөччүлэрбитигэр ордук интириэһинэй буоларын курдук биһиги бэйэбит эмиэ холонон көрөх көрөрбүтүн сөбүлүүбүт. Ол иһин биһигин билигин дьэрэ Саша холонон көрөрө субатын ыларыгар. Күндү көрөөччүлэртэ көрөргө курдук манна бу тирии тиэриллэн баран сытар. Бу тирии буоллаҕына мин көрөрбүнэн саха оҕуһа быһыылаах да Иннокентий Семенович. Саха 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 оҕуһа. Көрдөр эрэ уолбутугар үөрэт эрэ. Э таҥаскын кэтиппэ курдук маны кэтэребиккин. Дьэ күндү көрөөччүлэр бу тириибитин маска тиирэн бараммыт дьэ субатын сүлэр эбиппит. Ону бу маннык дьикти инструменнаах эбит бу ким диэн ааттааҕый? Бу самодельный инструмент хотуттан оҥоһуллубут. Отохсо хотуттан. Бу сытыы буолар ол иһин оннук туох буол. Ото манныгынан туттабыт. Урут уруккаттан кырадахпыттан хайдах эрэ наһаа били дьиктиргии көрөрүтүм уопсайынан били музейга да киирдэхпинэ кыыллар иин туралларына дьэ маннык хаһан эмит оҥорон көрүөм да диэн хэрэйбэтэҕим даҕаны. Чэ, хайдах гынабыный, тугу гынабыный? Мантан тутабын. Маннык тутам. Ну, ону тутам. Алятан кэспэтэх киһи. Маннык гынан иһэбин да. Улахан чиэс бу. Бэдик маннык ол дикэтньэҕэ. Э, курдук дьэ. Бу тоҕо маннык ылалларый? Кырдык осенен субалаата ханна эрэ үчүгэйдик маннык таҥастанар. То чучулу оҥорорго усайынан бу тириини обработкалыырга таҥастыырга туох хим биир бу соон бэргэһэ бу тугун тириитин имитиллэрин курдук почти имитиллэр. Ыраастанар, имиллэр. Ону бу хатара иликпинэ бу маннык субатын ылабын буллаҕа дии. Хатара иликкэ ылаҕын. Онно усайынан бастаан бастаан бу тохтонун иннинэ бастаан субатын ылаҕын уонна дьэ манна консервация диэн булата бэлэмниигин бэлэмниигин кыыл тириитэ араас-араас кыыл тириитэ атын атыннык ыраастанар буллаҕа дии Оттон бу кыыл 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 тириитэ усуйанан тириитин структурата араас буолар уонна субатын дуга эмиэ арааһынай оны ол ховура бу оҕуска биһи хотууру туттар буоллахпытына Холобура, бөрөҕө именно бу маннык бу халыҥ тимирдээх тугунан кыһыаҕынан туттабыт. Тиҥҥэ. Оттон тиҥҥэ булаана скальпель. Скальпель, хирургический скальпель була дии. Хирургический скальпель барара. Сөп. Онто бу дьэ бу кыыллары эн хантан ылаҕын бэйэҥ баран бултуугун дуу, ким эрэ аҕалан биэрэр дуу, эбэтэр хакаастаан хантан эрэ атын иһиттэн аҕалаҕын дуу? Онтон усуйанан бу музейга тириини бэйэбит бултанар булту булабыт. Онтон буллаҕына атын өттүн хоһура улахан кыыллары кинилэри өттөн ити булчуттартан ыла сатыыбыт. Хакастаан. Ону Хакастаан. Онтон хорох манна табаарыстар игиннэр били бэйэбит билэр уолаттарбыт игин хороҕор эмиэ бултаабыт булталыттан аҕалан үллэстэллэр. Дьэ бу булчуттар эһиги истигитигэр холобур эһиги бултаан бараҥҥыт дьэ ол булкутун бу маннык эбит диэн ыалдьыттаргытыгар көрдөрүөххүтүн баҕарар буоллаххытына бу Иннокентий Семенович кэлэҥин чуучула оҥотторуоххутун сөбөбүт диэн этэбит. Чэ уолбут уурга уутугар хаарыгар киирдэ быһыылаах. Мэрэ Саш. Дьэ Иннокентий Семенович кыратык хайаатын быһыылаах дии. Бу чуучула буолан тахсарыгар бэйэм сырабын урдум быһыылаах эмиэ кыратык манна бу ханна Ярославский музейгар туруохтаах да? Бу манна музейга туруохтаах. Хайаан даҕаны кэлэн көрүөҕүм үлэбин төһө турарын. Эн бэйэҥ эмэ сыраҕын урдаҕын дии. Дьэ бу эмиэ Саша үлэтэ эмиэ манна барбыта диэммит биһиги кэпсээн, сэһэн-сэппэн оҥостуохпут. Сөп, онтон бу маннык та бу тугун тугун этэй ыллыбытый бу? Субатын. Субатын ылан бараммыт, онтон онтон хайыгытый? Онтон ти эн бу үлэли хамсы турдаханы биһи кэпсэттибит, бу субатын бартын сүлэн бараммыт, аны туустуур эбиппит. Тустуубут, онтон онтон иһин тугунан баатаннан дуу эбэтэр маһынан дуу тугунан оҥороҕутуй? Э, бу турар быһылаахпыт. Ити турар аха. Материал бу ити турар. Бу маны остуол дии ханаабытым. Бу маны остуол дии ханаабытым отойдаҕаны пенопласт эбит. Ону мини ханаа ханаабыппынан бу иһэ буолуохтаах дии. Бу пенопластан манекен быһыллан таххар, кыһыллан. Бу оҕус анатомиятынан быһыытынан таһаатынан кыһыллан таххыстаах. Ону онтукан оҕуһун эйин таах мээнэ турар бобба буллаҕа дии. Ылын хадара оны туох эрэ настроениелаах им булуохтаах булла дии. Аһаан баран дуу эбэтэр аһаары турар дуу, тугу эрэ толкуйдуу турар дуу. То ол дьэ Төбөтө аллараа дуу, үөһээ дуу. Онтукатын дьэ бу интигите хаамай дьэ туга быһылаахта. Онто сенен ол бу оҥоһуута атын бу оҥорорго сенен туох чучул оҥорорго бастаан уруһуйдаан эскиз оҥороҕун. Ол оҥоһуллубут эскиз эскизке сөп түбэһиннэрэн бу оҕус размерынан манекенын быһан таһараҕын, быһыытын таһаатын. Ол оҥорон таһааран дьэ кинини онно тириитин Килийдээн көтөрдөн тигэн оҥорон таһаарабын. Чон таксидермист буоллаҕына ити аҥаардас тириитин эрэ сүлбэккэ өссө кыыл анатомиятын, быччыҥын, уҥуоҕун, төһө улаханын, кыратын барытын билиэн наада эбит. Настроениятын. Настроениятын кытары. Ото усуйанан таксидермист диэн бу туохха дьарыкка киһи бу оннук буолар киһи уруһуйдуур буолуохтаах, скульптор буолуохтаах, слесарь буолуохтаах, столяр буолуохтаах, химик буолуохтаах, биолог буолуохтаах. Но биолог диэн буолбатах, биолог диэн наһаа ускай туох, а так натуралист буолуохха наада. Онтон холбуурбар аны өссө иҥнэнэн тигэрин буолуо дьэ, аны истэнньэҥ буолуохтаах өссө. Туох баар тугун барытын да кистээн тигэҕин. Ол тикпитин барыта көстүө суохтаах, туохтуохтаах, дьоҥ хараҕар быраҕыллыахтаах, оннук тигэн таһараҕын аһа. Бу биһи көрөрбүтэр бу наһаа үчүгдүк оҕус тириитин оҥоро тураҕын дии. Онтон этин ханна гыммыккыный? Этин, к сожалению, миэхэ кэлбэт. Мин бу музейга оҥорорго тириитин эрэ ылабыт. Дарвиновскай музейга саха ынаҕын илдьэн оҥорон турабыт. Онно ити биир өттүнэн буллаҕына уонна биһиги холобура Москваҕа выставка оҥорор буоллахпыт биһи музейбыт ол музейтан ол ынаҕы ылан эмиэ экспонирийдуон сөп. Оччоҕуна биһи мантан таспат буоллахпыт. Да. Бу саха сүөһүтүн көрөннөр олох бу нууччала нуучча дьоно көрөн олох сөҕүү-махтыы бөҕөтө. Бу бу кырата кыра кыратын ааһан өҥө дьүһүнэ дьиктитэ бэт. Муоһун эйгэ муоһун иһин олоруута бутуга барыта улаҕат ураты буолар. Иннокентий Семенович, бу маны ол кыратык көрдөхпүнэ эскизтэр көстөллөр быһылаах. Ээ, худуоһунньукпун диэбитэ дии. Дэрэ? Баһалыста дии көрдөрүөн дуо? Чучула оҥоһулларыгар бу маннык туох мэрэй ылыллар. Ол ыларга маннык уруһуй уруһуйданан дьэ бу туохтара хайдылар. Онтон бу размердарын буоллаҕына мин ынаҕым тыыннаах ардаҕына уһулабын буоллаҕа или хайдах? Оттон оттон бу туохтанан кэлбитин кэннэ даҕаны оҥоруохха сөп. То үксүн оннук оҥоһуллар буоллаа дии. Ол гынан баран кэнники бу маннык кыратык уостубут иин өттүн маннык аха реконструкциялаан биэрэҕин. Күндү көрөөччүлэр көрүҥ эрэ бу кыылларбытын быт быччыҥын иҥиирин барытын оҥороллор эбит. Кыры бу аны бу манна хаһа турабын. Мантакабын чугаһатыахха. Хаһа турабын аны бу көрүҥ эрэ бу бу тиис. Бу бу туох кылый? Бу бэдэр бэдэр тииһэ. Бэдэр тииһэ. Маны эмиэ бэйэн оҥордуҥ. Оо, бу атыланар. Бу туох бэлэм дии? Бэлэм ааһыттан бу маннык Москваҕа, Питерга, аан дойдуга Европа, Питер, туох Америка барыта атылыр. Ото биһиги бэдэрбит омуктар бэдэрдэринээр атын хоҕус буотахта хахалыы хоҕус. Хуата туга уҥуоҕа биир быллаа дии. Хараҕын эрэ быһыыта көрөдүк туох Аны наһаа кутталлаах көрүҥ эрэ бу. Анна харахтар бааллар эбиттэ. Бу ящерица хараҕа быһыылаах. О, бу бэдэр хараҕа диэн. Ээ. Бэдэр пакетын. Бу араас көтөрдөр киэннэрэ. Харах бөҕөтө. Бу көтөрдөр киэннэрэ. Зрачога эрэ бар, аны бу зрачогун холобура бу таас кэтэҕинэн кырааскалааҥҥын бу аха хараҕын өҥүн түһэрэн биэрэҕин. Оччоҕуна бу көтөрүн уже хараҕа бээтэр. Наһаа үлэлээх эбиппит Бу үлэтэ иһин элбэх. Биир кыыл оччоҕуна хылы тоҥороҕун була. Отон холобура бу бу оҕус холобура үлэ чааһынан оҥорор буоллаххына икки икки аҥар ый оҥороҕун. Икки аҥар ыйы быһа биир оҕолор. Оччоҕуна кутуйахтарга эн түргэн була. Баата химтиҥ даҕаны хараҥ хара оруон уктуҥ даҕаны биттэр бу. Отон холобура ити просто инник токуйдаан көрдөххө курдук гынан баран кутуйах даҕаны холобура тириити бу обработкалыыргар биир улахан кыылы обработкалыыр курдук обработкаланар. Иннокентий Семенович, маны хараҕым кырыытынан көрдөхпүнэ, ити биир истиэнэҕэр туохтар эрэ ыйанан хай тураллар, онно баран кырдык кэпсэтэ түһүөххэ. Кэпсээн биир эрэ бу туохтары. Мин көрдөхпүнэ буоллаҕына туох эрэ гербтара тураллар быһыылаах. Бу оттон Нам улууһугар уопсайа түөрт нэһилиэк гербэ оҥорон турабын. Ол түөрт Геральдика диэн буолар. Геральдика диэн буолар. Ол онно бу Түөрт нэһилиэккэ оҥорбутум. Ол түөрт нэһилиэккэ оҥорбутум барыта манна нэһилиэк туохтарынан ааһан, көрүүтүнэн ааһан, республика греческэй советинэн ааһан бу Питерга бигэргэнэн кэлэн тураллар. Иннокентий Семенович бу герб оҥорорун кырдьык олох оһуобай эбит мантыкан үйэлээх булар буллаҕа дии. Биһи буоллаҕына бу сотору соторутааҕыта Танюшалыын истибиппит эн манна сураҕа тугу эрэ арыйбыт диэбиттэрэ да. Аа, туох эрэ патыанын ылбыт диэбиттэр. Дьэ ол туһунан биһиэхэ сиһилии кэпсиириҥ буоллар. Онтон бу патент диэн туох арстуорга ылбыппыт. Тохта, была маннык картык героическая оҕус музыка хайым, эн была маннык үөһэ дии көрөн баран кэситэ. Бу ылан турабыт. Бу туох темпатыный? Бу булаана маман саҕанааҕы кыллар туохтарын объекттарын эттээх тиилээх объекттары бу базобилищий растворга маннык обработкаланнахтарына ытыйбат Өйдөөбөтө. А ол аты буллаҕына эн тириитин сүлбэккэ эрэ аны ол тириилээх тугу булан ылаҕын бу мааманы холобур булан ылан бараҥҥын ол этэ-сиинэ хааларын курдук раствор оҥорбуккун диэ. Онтон курдук буолан таххара онтон мааман диэн халахана эбэт арыйкара оҕус холбура эттиктэри эттиктэри да атахта атах буоллун тирии буоллун эбэтэр птеродактиль уҥуоҕа бу бу холбура сылгы төбөтө эттээх көһүннэҕинэ бу маннык растворга уктахха дьэ кини обработкаланан хытыйбат буолар уонна ол булуллубут булуллан кэлэн бу растворга киирэн иннинээҕи көрүҥүн өҥүн дьүһүнүн уларыппат. Иннокентий Семенович, бу сахалар ааттарыттан, көрөөччүлэр ааттарыттан эйигин итиитик истинник бу патыан ылбыккынан эҕэрдэлиибит. Маннык курдук саха сытыы өйдөөх саха ханна да хаһан даҕаны сүппэт диэбиттэрэ бу маннык бу өйгүнэн аан дойдуга бараҥҥын маннык курдук раствор оҥороҥҥун дьону сөргүтэҥҥин соһутаҥҥын кэлбиккэртэн улаханнык махтанабыт да А сахабыт сиригэр эрэ баар. Онон биһиги сахалар киэн туттабыт. Ура! Ура! Ура, товарищи! Иннокентий Семенович, то хин бу бартык кырытык хаятыбыт быһылаахты үлэн ити хардыыларын кытары билистибит, харахтары, кулгаахтары көрдүбүт. Билигин боллаҕына бэлэм оҥоһуллубут үлэлэргин бу музейга киирэн харахтаан көрбүккэ наачуй буолбута. Үлэн түмүгүн. Барыахха. Музейга бардыбыт. Дьэ, Иннокентий Семенович, бу күндү көрөөччүлэр көрүгү курдук биһиги Ярославскай музейыгар кэлэн бу иһигэр турабыт. Уонна дьэ тута кэпсээбитинэн киир. Бутугуй! Бу да мамонтенок. Мамонтенок оҥоһуллубута. Ырааттан иккитин чэһэттэллаахха хылгы түүтүнэн. Обаһа кутуруктара. Онто бу ти хартыскатынан эмиэ көрөн, слон оҕотун көрөҥҥүт, ону түүлээн биэрбит курдук оҥордоххут дии. Бу мамонтенок Дима диэн ити биллэр мамонтенок бар, ол размерынан. Иннокентий Семенович, мин билэрбинэн буллаҕына бу маннык кыра Диманы эрэ буолбакка, кыра мамонтеногу буолбакка, өссө улахан мамон оҥорон турардааххыт. Онтугаат ханнара соҕуруу баран турар үһү диэн истибитим. Онтон бу мамонтенок кэнниттэн бу Японияҕа Хоккайдо арыытыгар музей народов Севера диэн бар. Ол музейга бу биһиги тирэхтээх мааман бу скелети турар бу мааман размерынан эмиэ маннык муляж оҥорон илдьэн турбуппут. Көр бу онтон бу көтөрдөрө хайдах тириитэ сүрэҕэ хата түүтүн үргээн баран биирдии биирдилээ маннык гынаҕыт дуу эбэтэр Онтон билигин чучула оҥорорго усенан сүлүллэр. Син биир ити ынаҕы оҕуһу курдук. Ол гынан баран минньигэс баҕайы тириитэ баар дии биһиги мииннээн иһээччикпит дии. Ол тириитин эһиги бу чучулаҕа туттан кэһээҕит дии. Аха, отону ылан сүлэбит. Ону көтөр-көтөр араас буолар. Холобура мас көтөрүн киэнэ чараас буолар. Куоҕас киэнэ ити куоҕас олорор. Холобура ол куоҕас тириитэ бэйэтэ эмиэ ити ынах тириитин курдук буолар. Халыҥ буолар. Доҕоттор, Бу баарын биһиги кыра оруоллары көрбүппүт харахтара манан оҥоруохха эбит диэн. Ортотугар хара точкалаах, онтон бу кытыытын саархайынан кырааскалаабыттар. Ону кыыл хараҕын маннык оҥороллор эбит. Танюша, самый простой таксидермистка үлэтэ диэн бу маны оҥорор быһыылаах. Бу улахан туохтур. Халбаһы халбаһы курдук пенопланы быһан Бэс баран. Айтарыма кэлэн иһэр. Ой. Оттон бу бу ньирпэ диэн кыыл бу муора кыыла буолан хотугу муустаах муора кыыла буолан элбэх сыалаах-арыылаах. Онон чүүчүл оҥорорго хаамыы ыарахан. Сөп. Ити бар биһиги хаама чэпчэки буолу диэн ааппыт даҕаны. Онтугабыт ыарахантан ыарахан эбит. Бу доҕоттоор, биһиги саха ынаҕа диэн бу турар кып-кылгас атахтаах, улахан баҕайы төбөлөөх, саханы саха-саха курдук. Саханы саха дэппит. Аһаппыт сиэппит диэ. Бу туһунан кыратык кэпсээн биэр эрэ. Бу хахан эмиэ бородотон ынаҕа. Бу 2004 сыллаах оҥоһуллубута. Бу туох ынах ким Чукачев хартыынатыгар бар. Ээ, кырдьык даҕаны. Уонна бу интэриэһинэй дии. Бу эн чэ чуучула оҥорон таһаардыбыт. Онтон аны кинини хайдах хранигынабытый? Эмиэ атмосферное давлениета бу сииктээҕэ, сиигэ суоҕа, аны уоттан аны харыстыырбыт буолуо. Хайдах биһи бу кинини харыстыыбытый? Онтон осеннан туга температура уонна влажность тутуһуллуохтаах, конечно. Вот. Наһаа тиигэ туруохтаах. Хайдах даҕаны обработкаламмыт тирии олох куйааска уонна влажноһа кыра туохха турдаҕына иһин биир буорта буолар. Ол иһин даҕаны мин тириэргээччикпин бу тоҕо музейдарга түннүктэрэ отой аҕай диэммин. Оо, маннык эбит. Сөп өйдөөтүм. Иннокентий Семенович кырдьык даҕаны олус олус интэриэһинэй манна оҥоһуктар тураллар эбит Ярославскай музейга күндү көрөөччүлэр оҕолоргутун иин кыбынан кыбынан манна кэлэҥҥит бу чуучалалары Иннокентий Семенович үлэлэрин көрүөххүтүн сөп. Иннокентий Семенович, эйиэхэ уопсайынан бу таксидермист идэтэ тугу биэрэрий? Уонна баҕар ханнык эрэ кыылы оҥоруоххун баҕара сылдьарым буолуо билиҥҥээҥи чугаһыы илигин тугун эн уопсайынан ханнык кыыл кыылы оҥоруоххун баҕараҕыный билигин? Оттон бу чучула оҥоһуута диэн миэхэ тус бэйэбэр эрэ тугу эрэ биэрэр диэн буолбатах. Мин бу дьоҥҥо бу музейга үлэлээн дьоҥҥо бу холобура киһи тыаҕа сылдьан кыылы биир икки күндэ көрөн хаалаҕын уонна көрүмүөххүн сөп. Успейдаан көрбөт. Ол иһин буллаана бу музейга кэлэн көрдөххүнэ дьэ үчүгэй көрөҕүн. Чинийэн Дьиэччийэн онтон телевизорга көрөр буоллаххына эппиккэ дылы хоҕура ытсаҕа хоҕурууҥҥу табаны көрөн бараҥҥын улахан таба курдук көрүөххүн сөп. Онтон музейга кэлэн баран көрдөххүнэ бычыкай каан буолан, буолан көстөр бу. Бу музейга кэлэн киһи көрдөҕүнэ кыыл дьиҥ форматын, кини размерын, кини хайдах буоларын киһи музейга көрөр бу. Уопсайынан онтон хас биирдии таксидермист холобура бэйэтэ миэнтэн маннык сыаллаах-соруктаах. Ол курдук холобура мин бу ити маарын этэн аһарбыппыт курдук бу ити раствор оҥоһулунна. Ити раствор оҥоһулларыгар мин бу 10 сылы быһа, 10 чаһылы быһа итинэн дьарыктанаммын ити оҥорон таһардыбыт. Вот. Ити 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 ято мен була холобура мин бу маман саҕанааҕы кыыллары оҥоруохпун баҕарабын диэххэ. Мин жираф буолуо дии санаабытым. Күндү көрөөччүлэр, биһиги бу кылгас кэм иһигэр таксидермист диэн идэлээх киһини кытта эһиэхэ билиһиннэрдибит. Дьонно Иннокентий Семенович эйиэхэ бу биһини кытта кэсэппиккитигэр, үлэҕитинэн үллэстибиккитигэр улахан махталбытын тиэрдэбит. Оны Иннокентий Семенович, манна баҕар бу күөх экраны көрөн олорор эдэр ыччат баара буолуо, эмиэ баҕар таксидермист идэтигэр холонон көрүөхтэрин баҕараллара буолуо. Ол дьоҥҥо эн тугу сүбэлээн амалаан биэриэн этэй? Онтон бу музей мастерскойугар кэлэн баһаалыста стажировка үөрэх кэлэн аастыннар. Мастерской аана аһаҕас. Көрдүгүт ини! Иһиттигит ини!